Croeso nôl, dyma sesiwn llwybrau rhif 2. A felly, os nag ych chi eto wedi gwylio y sesiwn gyntaf, gaeth annog chi nawr i fynd yn ôl ac i wneud hynny yn gyntaf. Bydde fe'n werthfawr i chi wneud hynny. Wel, cyn i ni fynd dim pellach nawn ni weddio gyda gilydd. Nawn ni droi at yr arglwydd a gofyn iddo fe'n helpu ni unwaith eto heddiw. O Dduw ein Tad, i ni'n diolch i ti am y cwbl wnaethon ni ei glywed a'i ddysgu ddoe yn yr sesiynau gwahanol. I ni'n diolch i ti am pwy ydyn ni yn yr arglwydd Iesu Grist. A'n diolch dy fod ti wedi ysbrydoli yr apostol Paul i ysgrifennu'r llythyr yma at yr Effesiaid. Ac ni'n meddwl am yr ffordd rhyfeddol nes ti weithio yn ei fywyd a'r newid nes ti yn ei fywyd A ni'n gweld fyna pŵer yr Efengil, pŵer yr ysbryd glân yn rhoi hunaniaeth newydd i berson yng Nghrist. A o Dduw, i ni eisiau gweld yr un newid yn ein bywydau ni yn awr, os gweli di fod yn dda. Helpa ni. Yn aml, mae yna rannau o'r Beibl sydd yn anodd i ni ddeall, neu geiriau, llai cyfarwydd. Helpa ni beidio roi lan. Helpa ni ymdrechu ac i ganolbwyntio oherwydd dos yna ddim byd pwysicach na'n bod ni'n deall yr neges yma, y newyddion da yma am yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni felly, am ein bod ni'n gofyn yn ei enw Amen. Amen. Nawr fi'n gobeithio bod chi wedi cofio dod â Beibl, papur a pen gyda chi. Ond sa'n mynd i gymryd hynny'n ganiataol, felly os nag i chi, dyma'r amser i wasgu pause ac i fynd i'w nôl nhw. Trowch gyda fi i lythyr Paul at yr Effesiaid, a fel wedes i ddoe, dim ond blas i ni'n mynd i gael ar y llythyr yma. Dim amser gyda ni i edrych yn fanwl ac i weld popeth. A felly, ni'n mynd i neidio bore yma mlaen i bennod 4. Tua hanner ffordd trwy'r llythyr. Pennod 4, adnod 17, ymlaen i bennod 5 ac adnod 5. Dyma air ein Duw ni. Hyn felly yr wyf yn ei ddweud ac yn ei argymell arnoch yn yr arglwydd. Eich bod chwi bellach i beidio a byw fel y mae'r cenhedloedd yn byw, yn oferedd ei meddwl. Oherwydd tywyllwch sydd yn ei deall, a dieithriaid ydynt i'r bywyd sydd o Dduw. O achos yr anwybodaeth y maent yn ei choleddu a'r ystyfnigrwydd sydd yn ei calon. Pobl ydynt sydd wedi colli pob teimlad, ac wedi ymmollwng i'r anlladrwydd sy'n peri iddynt gyflawni pob math o aflendid yn ddi-ymatal. Ond nid felly yr ydych chwi wedi dysgu Crist. Chwi sydd yn wir wedi clywed amdano, ac wedi eich hyfforddi ynddo yn union fel mae'r gwirionedd yn Iesu. Fe'ch dysgwyd eich bod i roi heibio'r hen natur ddynol, oedd yn perthyn eich ymarweddiad gynt ac sy'n cael ei llygru gan chwantau twyllodrus, a'ch bod i gael eich adnewyddu mewn ysbryd a meddwl, a gwisgo amdanoch y natur ddynol newydd sydd wedi ei chreu ar ddelw Duw, yn y cyfiawnder a'r sancteiddrwydd sy'n gweddu i'r gwirionedd. Gan hynny, ymaith a chelwydd.
Dwedwch y gwir bob un wrth ei gymydog, oherwydd yr ydym yn aelodau o'n gilydd. Byddwch ddig ond peidiwch â phechu. Peidiwch â gadael i'r haul fachlyd ar eich digofaint, a pheidiwch â rhoi cyfle i'r diafol. Y mae'r lleidr i beidio a lladrata mwyach. Yn hytrach dylai ymroi i weithio'n onest a'i ddwylo ei hun, mwyn cael rhywbeth i'w rannu ar sawl sydd mewn angen. Nid oes yr un gair drwg i ddod allan o'ch gennau, dim ond geiriau da, sydd adeiladaeth yn ôl yr angen, ac felly'n dwy'n bendith i'r sawl sy'n ei clywed. Peidiwch â thrysthau ysbryd glân Duw, yr ysbryd y gosodwyd ei sêl arnoch ar gyfer dydd eich prynu'n rhydd. Bwriwch ymaith oddi wrthych bob chwerwder, llyd, digofaint, twrw a sen, ynghyd â phob drwg deimlad. Byddwch yn dirion wrth eich gilydd, yn dyner eich calon, yn maddau eich gilydd, fel y maddeuodd Duw yng Nghrist i chwi. Byddwch, felly, yn efelychwyr Duw, fel plant annwyl iddo, gan fyw mewn cariad, yn union fel y carodd Crist ni a'i roi ei hun trosom yn offrwm ac aberth i Dduw o arogl pêr. Anfoesoldeb rhywiol a phob aflendir a thrachwant, peidiwch hyd yn oed ei henwi yn eich plith, fel mae'n briodol i saint. Ar un modd bryntni, a chleber ffôl, a siarad gwamal, pethau sy'n anweddus. Yn hytrach, geiriau diolch sy'n gweddu i chwi. Gwyddwch hyn yn sicr, nad oes cyfran yn heyrnas Crist a Duw, i neb sy'n peteinio neu'n aflan, nac i neb sy'n drachwantus, hynny yw, yn addoli ei lunod. Amen. A heddiw, fi eisiau i chi ysgrifennu lawr yr adnod yma, pennod 5 ac adnod 1. Unwaith eto, yn adnod gwych i'w dysgu ar y cof. Felly gwnewch hynny nawr. A fe glywon ni ddoe fod gan y Cristion hunaniaeth neu identity newydd yng Nghrist, a yr holl bendithion gwych yma sy'n dod i ni yng Nghrist. A mae'n ddiddorol iawn, mae lot o'r pethau welon ni ddoe yn cael ei adleisio fan hyn. Enghraifft, yn pennod 4 adnod 17, mae Paul yn annog y Cristnogion yma sydd yn yr arglwydd neu yng Nghrist. Mae'n cyfeirio atyn nhw yn pennod 5 adnod 3 fel saint, fel rai sydd wedi ei dewis i fod yn wahanol. Mae'n cyfeirio atyn nhw ym pennod 5 adnod 1 fel plant annwyl i Dduw, rai wedi ei mabwysiadu. Mae'n atgoffa nhw o'r ffaith fod Crist wedi talu pris yn adnod 2, yr offrwm a'r aberth yma mae Crist wedi roi drostyn nhw. A mae'n annog nhw yn pennod 4 adnod 30 i beidio a thrysthau ysbryd glân Duw, yr ysbryd y gysodwyd ei sêl arnoch. Dyma pwy ydyn ni yng Nghrist. A dyw e ddim yn syndod ydy e, fod yr hunaniaeth newydd yma yn dangos ei hunan mewn bywyd newydd, mewn ffordd o fyw newydd. A mae pwy ydyn ni yng Nghrist yn newid y ffordd i ni'n ymddwyn, yn effeithio ar y pethau ni'n gwneud, a'r ffordd ni'n gwneud nhw, yn effeithio ar y pethau ni'n dweud. Y ffordd mae Paul yn disgrifio hyn yw fel tynnu hen ddilledyn drewllyd brwnt i ffwrdd, yr hen natur ddynol, y pethau sy'n perthyn i'r hen ffordd o fyw, a gwisgo natur ddynol newydd
yng Nghrist. Dillad, glân, perffaith, pur, newydd sbon. Nawr, be fi eisiau ni wneud yw i just treulio chydig bach o amser yn edrych ar yr adnodau yma eto, ac fi eisiau chi geisio restru rai o'r pethau mae Paul yn dweud sydd fod i newid. A fi eisiau chi i wneud dwy golofn, allwch chi wneud llinell lawr y canol, beth yw'r pethau ni fod i stopio gwneud nawr fel Cristnogion yng Nghrist, a beth yw'r pethau sydd fod yn wir amdano ni fel Cristnogion. Reit, ewch i wneud hynny nawr. Mae'n fi'n siŵr bod chi unwaith eto di restru llawer o bethau. Ond mae yna ddau beth mawr amlwg mae Paul yn dweud sydd angen newid. A y pethau hynny yw y pethau i ni'n dweud a'r pethau i ni'n gwneud. Felly, beth sy'n fod yn wahanol am y pethau ni'n dweud? Wel, adnod 25. Gan hynny, ymaith a chelwydd, dwedwch y gwir bob un wrth ei gymydog. Ac yna adnod 3 o benod 5. Anfoesoldeb rywiol a phob aflendir a thrachwant, peidiwch hyd yn oed a'u henwi yn eich plith. Ar un modd bryntni a chleber ffôl a siarad gwamal, pethau sy'n anweddus, yn hytrach geiriau diolch sy'n gweddu i chwi. Felly, yn hytrach na bod ni'n defnyddio'n tafodau ni i ddweud celwydd ac i siarad yn frwnt ac i fychanu pobl a dweud pethau cas, i ni fod i ddefnyddio'n tafodau ni i ddweud y gwir, i ddiolch i Dduw, i foli Duw ac i helpu ac i annog pobl eraill. Mae yna newid mawr yn digwydd. Y newid mawr arall yw y pethau i ni'n gwneud. Adnod 28 o benod 4. A mae'r lleidr i beidio alladrata mwyach, yn hytrach dylai ymroi i weithio'n onest a'i ddwylo ei hun, mwyn cael rhywbeth i'w rannu ar sawl sydd mewn angen. Ni'n gweld y siampl clir fan hyn. Mae Paul yn dweud, os o'ch chi arfer dwyn gan eraill, ych chi angen stopio hynny, mae hynny'n anghywir. Nawr chi angen defnyddio'ch amser a'ch egni chi mwyn gweithio a defnyddio'r doniau mae Duw 'di roi i chi fel bod chi yn gallu helpu a rannu gydag eraill. Mae yna ddau esiampl syml iawn fyna, y pethau ni'n dweud, y pethau ni'n gwneud, a mae yna fwy yma hefyd, ond mae cymaint â hynny jyst yn dangos i ni fod y Cristion yn berson newydd yng Nghrist, person sydd yn cael ei newid gan yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n bwysig nawr bod ni'n atgoffa'n hunan pam fod hynny'n wir. Ni ddim yn newid ein ymddygiad ni mwyn cael ein hachub. I ni ddim yn trio byw yn wahanol fel bod Duw yn ein caru ni. Na, fel ni wedi gweld yn barod, ein hunaniaeth ni yw bod ni yng Nghrist. Na, ni'n newid y ffordd ni'n byw achos bod Duw wedi caru ni. Ni yn ymddwyn yn wahanol, yn siarad ac yn byw yn wahanol, am fod Duw yn barod wedi'n caru ni. Ac i ni nawr eisiau ei blesio fe. Wel, gai annog chi nawr i fynd nôl at yr adnodau yma ac i feddwl yn fwy amdano nhw a beth yw'r newid sydd ei angen yn eich bywyd chi. A'r cwestiwn i fi eisiau chi fyfyrio arno fe am weddill y dydd yw pa wahaniaeth mae hyn yn mynd i'w wneud i'r ffordd chi yn byw. Wel, na ni weddio gyda'n gilydd i orffen y sesiwn yma. O Dduw ein Tad, diolch i ti eto am y geiriau gwych yma. Diolch fod gennym ni natur newydd a bywyd newydd yng Nghrist.
Helpa ni nawr i weld pa bethau sydd angen i ni newid, pa bethau sydd angen i stopio gwneud, pa bethau sydd angen i ni dechrau i gwneud, mwyn dy blesio di. O Dduw, derbyn ein mawl ni, a'n diolch ni yn awr. Am ein bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Dewch nôl ato ni eto fori am y sesiwn ola.